Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫипе Светлана Арестовӑпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Хыснан кашни тенкине тӗрӗслекен тытӑм ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе тата малашнехи тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Чӑваш Енри тӗрӗслевпе шутлав палати патшалӑх укҫипе тата пурлӑхӗпе ҫыхӑннӑ тӗрӗслевсем ирттерет. Кӑҫал йӗркене пӑсакансенчен 23 миллион тенкӗ шыраса илнӗ, ӑна бюджета тавӑрса панӑ. Хальхинче вара ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтарса хӑтлӑ вырӑнпа тивӗҫтересси мӗнле пынине тӗрӗсленӗ. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗр тунӑ чухне патшалӑх укҫипе тӗллевлӗн усӑ курнине, сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи тӗп юсав ӗҫӗсене те пӑхса тухнӑ. Чӑваш Енри тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Аристова каланӑ тӑрӑх, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех. Чӑн та, тӗп хулара Мускав ҫыранне юсаса ҫӗнетес тӗлӗшпе аукцион ирттернӗ вӑхӑтра документсенче кӑлтӑксем пулнӑ. Тӗп хула хысни уйрӑмах пысӑк тимлӗхре. Шупашкар кӑна мар, халӗ тӗп хула агломерацине кӗрекен муниципалитетсем те хӑрушсӑрлӑх ҫулсен проектне пурнӑҫлама тытӑннӑ. Шутлав палати укҫа-тенке ӗҫе кӗртнине ҫирӗп тӗрӗслет.